tua le fai tatu pun famtala. Ya, siamo noi fa felo tuai malo fai talo. Talo mai leva yason te ne solo va yaso fa manu yang. Amen. Uia lana ka pisi volele. Ai pisi a fala ngotole o. Ile ulang ono volele se le va ono lai. So son mai le li. Ede vi ile tua fa time me uma. Aftai fo ila talo fa fata uina ni so mitima. Palinga na so son mai ile ngang pa ia. Ia lo manu yeti no keriso. Say amen. Hallelujah. Vi ia le tua fa filo ia tu tatu wainga. On tatu woma tatu paanga. Ia o fauna mafuta mai ia ma felo mai lungo penga te failangi ia fa felo yatu oilo mafuta mai vi ia le li la no pa yo na tato ma mafuta ma felo lunga o wala fa tele va va fa nei no po ia vi ia ile lo fa malanga le o le tua na fa tanto talo tanto fa so ile le upu fa stai tele la le tua siamo no o fauna to mai ilo matu vola Whaino mātou mafuta, whaino mātou whailhoai, ono lau wanga le lei, whaftai lo wa ao whaalo loa ilungo o lau whanau, tele tiu te ma whaiva sa whenga i elewa yasu, au mātou i la matanga o le vai aso fau, whaftai lo le lei, whaftai avano tāua, whaftai lo mamalu, whaftai ono lau wangang paia, whaftai foi ono lau upu la mātou talia nei tai hao, vi ia lau whia, whaftai whalinga o lau upu, Whaftai lea nganga pa ia o whaia o ngosini lea. O la mātou sa hau nea talia lo whetalai mai. Whaftai tele lea tua i o lava manu ia lungo o lau whanau. Ona o Yesu. Amen. Amen. Ia, a whai o leua e mafuta mai lungo tatou i tu lau ia. Whasoa sea tatou a onga nei. Ia ma whasoa lungo o wō ma so se tasi mwhau na mafuta ai. E ngatu fo leo tatou a inga nei. Ia tātou te whalongolongo ma whasoa tātou wa onga nei. Le ngata whasoa lunga o wala telwa. Auru whasoa foi le taratala no hai ma whasoa iai. Hallelujah. Ole, o umale vai aso nente nei ilas whalaile. Alas o tofi. Ai eile le upu sa utau fia mai le pokalame le sa whatino nei ale. Al tātou mtanga luenga. Ona ole revelation na le atua ma whaalinga le atua na au mai. Na mafua eo na paipo kalame nei. Ia, whaftai lava i e sālangolango mai. Ia ma sosani mai po kalame. Ai, e le upu no tā fia whaimalu tau mo hau le lau watua e tofu atatou. Wae, o lau whaingaruanga le sa mātou mafuta. Pai fo lau telo tatou ainga sa mafuta tu wa le sa tu sa mai lungo tatou Facebook page. Ai le upule tasi sa fai malu ia tatou uma. O le revelation sa avel fai a onga whampea. O ilai no fo mai lo no fo. O ilai no fo mai lo no fo. E fai nga kaka ko ka fo o ila a ngofo lo ngofo. Peke ngofo i pe ngofo i sesi. Amen. Ono tala tu se whaalinga mai o le manu malo o te avatu ia te ia mate no nofo whatasi mau i lo unofo ali. Whapei o au Yesu le ua o manu malo ua mano nofo whatasi malo utama i lo nofo ali. Ono winga, e nofo a ua uman saudia mo tatou. O le ala eli e toa tangata ia. Ia luaku sa o sa whai lo ngofo. A ele lu ia whaia o nga sa whai mai. Ai a fai te ua o le fai al meo le fine ngalo ile le ia te o te fai. Ai sau si fai. O maka de ai ngofo ai no ngofo. O no winga. O tafu tulinga tatou e tofu tatou maro tatou tiu te fai. Ele eim umatanga o mai lungo pule laa. Ele eim umatanga o mai e ti a kono. Ne ei e tofu ar tangata mare me whaunga iai ele atua. O le mele na e ono mau wailo wano e teno foi lo no fo. Amen. Asa no falango longo e telo maliu foi. E ala tala nei tangata o ainga foi le vai. Ia wa le to no foi no fo ta vito lo no wing. Waru e se tangata o ainga sa masa no fo le to no farsa. Ia pe no fo to no ainga. A no fo silion tau. O no fo ali. Ele se no fo ali il me ngale ole. Mo fo fa ka mo fa le 5. No fwali. Beautiful. Awesome. Kwa i makaukia le mwhai tātou whamantala.
ono foa nau. Elis fatu pese no fuma fatu pese fai mai. Mai upu amata pese tafia no fo se no fo sili. Praise the Lord. Yeah, anyways, ona isina lu ina mele sa umai taua uia pe e ta fai umai la uia mata fale nganga i seminale sa fai la finganu. Ono taita inga falenga. Tau tia leanga le leio le atu. E si le fia umula finganu wenga. Ia le matango fio le fio ngale li. Ya, vi ia le atua. Ole ausul pese le anene. Ono funofoa mo mafofau ama umana tunatu faso solo mafofau mafolele le atua ma malona ngalele. Ma fa marsia ma ya ule. Ai o nei tai ao ai usul pese muri le. Upo pese tau mai tau fa pe how lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. O ile ngula ngonai. To lela amata il tato sius folk. Na osa ya ai fa ngai stemi or vayaso mo le fingal wenga ona wa confirm ile le melisa un fu no for vayaso tene no lesa o fa ile upule lungo le worldwide le last Wednesday le asolulu lentene tala no le lofa tu no le tu man wi ala loto ina o confirm mal fe au e ala ile le flow le on me ma o va tu o le flow lungo le crazy o le tu so neila o le amata tato serious phone nei grace the Lord pesele na usuan nei it's all about grace o le lofa tu no le tu so le la tato amata ile Sunday manisia sa fina ngalo le ngang pa ia fa wa tato tal noa ile lofa tu no le tu salo wesi sila mai lungo le o tato screen le u fasa mo tuai il man anga o le lofa tu no ia ona e tele i o tangata e tala noa ile lofa tu no telefo tangata e pe vava ai le lofa tu noa e ave o lanto mafofau le mea faifua o se lofa tu noa le mea faifua so sao a isi winga lo loto ato le lofa tu noa po le grace o le atua e le o mafai ona pa i ele tangata ne paua le vaenga lea le tele na mamala mai telo tangata o le mea faifua pena mai lo pe tautalinga mai le lofa tu no pena mai lo lai mai le lofa tu no fenga mo menga mea mai le lofa tu no lo no winga o mea mauafua ele ia lo sa tupe o le fa winga ina na o le lofa tu no e telo tangata pate e tatau tatou fe furi sai fu lele ona ese ia lofa tu no le tono tu spa ia so ele tasi foi se a lofa tu no e ano ai a lofa tu no e tasi lo na fa samoa ai ile afionga pa ia le tua lo fa pertania le fa per le manifold grace of God manifold o fa longa le upule le manifold o ma fa wala ia o insingia wa mamla mai la to meio manifold manifold longa winga le kas fa ngo ma fa le upule le manifold se so fa la tu si le mo pe telo fa mo le se ka ku amaka ko le la tatu tal no define le grace o le tua mo mole petelu mata o fa e fi fa tawina la le fa o se fulu praise the Lord. Ava pena wo tau no ile mo pe tem ta pa fa me fa na e fa tau mai fa pu se furu fa mon more ia e tai to tasi ma au no le tasi le lava mea e pei ona maua e ia ona mea lofa e pei o au na pule ele lei ile lofa tu no winga ese o le atua fi fa tau ina le upule a lofa tu no winga ese ia taito tasi mau au no le tasi le lava mea e pei ona maua e ia o le mea lofa e pei o au na pule le lei i le lofa tunoa winga ese
May fa potani o le modern English version. Fa mai. As everyone has received a gift, even so serve one another with it as good stewards of the manifold grace of God. Amen. La le no utala no. O le lofatu no le na o le mea mawafua. E ia ili si mea silina lo loto le to tono le lofatu no. O ina le fia tatai e tatou. Ina ne mea ane ua ngata lo tatou vai le lofatu no mea mawafua. O le lofa faifua o le atua. A ia isi mea e ao ona mamla mai tatou. I le winga o le lofa tu no le atua. Ese. E le tasi se lofa tu no le atua. E le tasi le ngalua mai o le atua whaonga le lofa tu no. I le vahenga, ma le vahenga. O le area lea, apply e le atua le tua inga lofa tu no whetau I ma le area lea. O ila, o le whaima, ia taito o tasi mau au no le tasi le lava mea. Pei o na maua ia o le mea lofa. E pei o au na pule e le lei. I le lofa tu no winga ese lo na winga. E le tasi whaonga ina o le lofa tu no. E ese winga o le lofa tu no o le whaonga ina. O le lofa tu no winga ese. Le whai mai le MEV. Whai mai. O le manifold grace of God. The manifold grace of God. O le manifold. Lo na winga e whatatau e tele. A tato vava aile momole tu lou lava lenga ngana. O ta vale. E yaile me ta o le manifold le sa o e fafole exos fode le alu e fafole ea. Le mafo ta vale. A fala o nga umo lau ta vale. E fafo I mea ngai ta o paipa ngai ta o le manifold. Longa winga le kasi. A ono e ono. A valu e valu. A sfulu lima. Lona winga le tasi. O le lofutu nola. E fai mai. The manifold grace of God. E le kasi le lofutu noa. E tele to inga lofutu no. Fai mai le TLV. Translation on TLV. Po le TLV. Fai mai. As each one has received a gift, use it to serve one another. As good stewards of the many-sided grace of God. Many-sided grace of God. Longa winga tele I tu. Fo le o le lofutu no tilo yai. Ele na o le tu la le o le mea mawafua. A ele si tu siliatu na mana o mia ke usiano. Lona winga tatou mei ese mai le tu le mawafua ua levo na iloa tatou le lofutu no le me mawafua. A tatou mata isi side o le lofutu no. Le fai my translation lea. The manifold grace of God or the many-sided grace of God. E tele I tu, e tele I pito, e tele vaenga, e aona mata I tatou le o keusiano. I le lofutu no. Say amen. A tatou vava aila I le lofutu no. O le upuna au le alofa tuno e whaase lau tosu mantasina e maua tuspa ia. Whaase lau tosu mantasina e maua tuspa ia. Mai il whenga inga fau e se lau lusu whala whai o le alofa tuno o le tonu. E whaase lau lusu wha o na mention pe ta ua le alofa tuno I to tonu o le whenga inga fau. O se lau lusu wha lea e wha avarus fulu ono na tau e paulo le mele o le alofa tuno. Grace of God. E varsu ono lona winga o le lua vai tolo le lofa tu no whenga inga fau. Nga o paulo ai e whaalinga na. E le varsu ono na le whenga inga fau. Le ala le iona tau paulo o le apostolo le lofa tu no, the apostle of grace. Ona o ia o le tele o whaalinga le nganga pa ia ia paulo. E tala noa le lofa tu no le atua. A whai urtusia paulo e tau ona whai paulo tala le kalesia. Ia iate o tau le lofa tu no. Fai urtala ia kartia ia iate o tole loftu no. Fai urtala e tusia Efeso ia iate o tole loftu no. Fai ure tusia Konito ia iate o tole loftu no. Tol varsu ono la se la lusu falfenge o fo o Paulo. Ole loftu no po ole manatu le nga ile loftu no. Ole totonu nga le mule tuspa ia. Ole o nga totonu tuspa ia. The center of the entire Bible. E tonu le grace o le atua. O inala, o le grace na, e tau lai umatu, iai mau umale tonu le tuspa ia. E o ngā to tonu le grace o le atua, e tau umatu iai mata upu, e tau umatu iai ia a o onga, e ko ngeki umako longa uinga, e tu fatasia uma le grace o le atua, a o onga uma, lai tonu le fiongpa ia le atua. O la le ona le tasil tatu tilo I la lofa tu noa.
ole futu no le whenga inga tuai. Olo whauinga ina ile upulea olona winga o le anga alofa. Loving kindness. Ile whaunga ina ile alofa tu noa ile whenga inga tuai. The Old Testament. Ole whauinga ina la ole alofa tu noa ile whenga inga tuai. Ole anga alofa. Loving kindness. Olona winga na. But ile aisisira le soto tosu marfa. O le alofa tu noa i le whea ngai ngā tuai, o lo whauinga ina ai, i le upure a sau mai i le upure o le anga alofa, po le alofa muti vale. Tele i ala upure o whamatala ina ai, pēr tātou wawa ai ai, o le whamatala ina fo le alofa tu noa i le whea ngai ngā tuai, o lo o tau mawhai ai le alofa tu noa e tala mai ai winga po a mio a le atua, a le karata o le atua. I le whauinga ina o le alofa tūnoa, i le whea ngainga tuai, o lo o tau mawhai ai e whamatala mai, winga o le atua. Karata o le atua, o le tau mawhai le alofa tūnoa le whea ngainga tuai, e whamatala mai, le alana le whauinga i le grace, po le alofa tūnoa le whea ngainga tuai, o le loving kindness. Sisi le soto tosu marwha, o le whai upu le ono, pēr whapea lua e iai, e tala fwele le mose. Whamai le fai puna e ono, fai me fasamo, ua fio ane fo i Jehova i ona luma mose, mana tau mai o Jehova o le atua alofa muti vale, ma le alofa fua, e tele ngese lono to sa, a e tele le alofa ma le wha mahoni. E wha fienga ka ua alofa ngai ngat fo e punga e kas, e wha akolu, a ese ono winga ngat mai ai, meo mua, alofa muti vale, o le se winga ngā le alofa tu noa le whengang tuai. O le se winga alofa fua, o le se winga ngā le grace o le atua, po le alofa tu noa le atua, i le whengang tuai, o le alofa fua. Alofa kua le aia ma se mea e fua i elo na alofa, ke ia ua alofa fua. E le peo tātou fua le ngalanga ave o ngā ua au mai. Au le atua e mai le ama se mea ngawhaia. Le isa tatu ngā luenga kau ke le ika mawhaia e ne mea lea ke e ua mai le atua ke e ukako wola fua ma ngalu fua tatu. O le whauinga ina la e whenga inga tuai. O le alofa muti vale. Ma le alofa fua. Ia ma le alofa ma le whamaoni whai mai. E tele ngese lona to osa. O le si le winga o le alofa tunoa i le whenga inga tuai. O le tele ngese o le to osa o le atua. Ante le vavere te to sao le tua, so le ila se alofa kungo, le se alofa fua. Mai le ESV translation, fia fai tau ina fa pertani ele, fai mai. The Lord passed before him and proclaimed, the Lord, a God merciful and gracious, slow to anger. E fai mai fai fia auranga launga i, slow to anger. And abounding in steadfast love and faithfulness. E tumu i le atua i me leo le alofa. Ko tumul fa mahon. O fa winga ina la leo le lofa tu no e la matanga. Il fengen toi. Le pe o le wa va vala ai fo linga ma va vala mai le au keusiano. O le lofa fai fua. O le mea e maua fua. E tumu ai le atua le ko inga lofa leo le lofa fai fua. Vi ia le atua e tumu stangata le lofa fai fua. Le alofa fōre le ke ofo i fua le se a. Whapengala, i le whenga inga tuwaila le nā. Hallelujah. Ia, whaimai translation ngā, le ESV. Le tau whaitau nei le ESV. The Lord passed before him and proclaimed, the Lord, a God merciful and gracious, slow to anger, and abounding in steadfast love and faithfulness. Whaimai le chita puri upor God's word translation. Whaimai. Then he passed in front of Moses, calling out, the Lord, a compassionate and merciful God. This is grace. Merciful God, patient, always faithful, and ready to forgive. That's grace. Amen. O whanonga le la vea mai upui el peserenga whai ua ngele worship ngai. Ma ngai ai o le grace o le atua. O le grace le atua sauni e o i e whamangalo. Ready to forgive.
Musu kakai kafe. Are you ready to forgive? This is God's grace. Then he passed in front of Moses, who was passing le tua lumo mosenga mosenga fiva ailema malu le tua. Amen. Yema failo mai mai. Then he passed in front of Moses, calling out, the Lord, in compassionate and merciful God. It's a merciful God. Merciful God, patient. Okay. Always faithful. Elise came for the fape, alor wai wa kaule fa mahoni maile tua. Always faithful and ready to forgive. O I love tangata fa maulalo lumo le tua. He is ready to forgive. Aisa lango le grace nga le tua fenga ngotuai. Tato mata ya apo. Apo la ngofon falme vale fole le fa o fonuo na pota. Ngofon faile kusi. Ngofon fakanga fa ngo lungol moenga. Ia sa vale kollo makua se o ke popole menga ka kia mai kia ngofolo le se pela ma faile kusi pepelo. Mai lo fai tangata le tup. Len ka o isko ingo na pota fa o apo fonua. O apola nga le nga sala mo lu mo le tua. Fai mai lola ia leo le tua. Saya. Wa e lola o no apola o sala mo. O sa ngile tua so skeme fa mangalu. E ui nga le hangal me apo nga fai ai o le kaimi nga fa maula lo sala mo mai lo le tua la nga o nga wa e lola o apola o sala mo. O la ure fa o le mala i longa kaimi. Ale aku se kaimi o lang fa nga. Kira sos kai me fa maula lor tangata ma fai le tu fa mangalo ilona alofa tu no. Amen. Tole alofa tu no na fenga tu ai. Le ala na tau le tu alofa muti vale alofa tele ngeselo no to sa. E tele ngeselo no to sa longa winga e ono sa. Ai tele vanvelo na alofa. E mua luma le alofa. Ai te le ngese alon tosa. Longa winga kaule hika le atua. Ai kasi aleita le atua ma vai papa. E kasi aleita le atua le soka vango. Ai ngese atua e lona ita. Ole lo fatu no na ole atua. So le ngatala ole lo fatu no ole fenga inga tuai. Ole me faifua. Ai ole tua inga ole faunga hina lea ole lo fatu no ine fenga inga tuai. Ole atua e fa mangalo sostemi. He's ready to forgive. Anytime, every time, everywhere, anywhere. Hallelujah. Ile fenga inga tuwaile na, but grace in the New Testament, ole winga ole alofa tu noa, ile fenga inga fo, lona winga, ole mea alofa fo waifua, the undeserved gift of God. Ole mea alofa e au mai fua e le i whaingaru e ngā ise kasi ngā lainga au mai fua mea alofa. Kako, e angi lola wha le anga Samoa maua mea alofa au mai fua. Ona ua iaile mea e tatau ona whao ngā iai. Amen? Ole mea le lainga ka ule crazy le whenga inga fau. Ole mea alofa whai fua. Grace is the undeserved gift of God. Ole mea alofa, ole alofa tunoa, ole mea alofa faifua, po ole mea alofa foaifua, ale atua. O ila, tau te tilo iai, ile whaunga ina, ma le whauinga ina, ole alofa tunoa, ile whenga inga fau, e wha winga wha pele, upu pertane wha pe, ole divine love, or divine gift, or good will, or divine will. Yonga winga o le loto, o le finangalo ua malie o le atua, o a divine favor, o a finangalo malie le atua ni mele. Ua malie iai le atua. Ila pala inga la o le Christ po le alo fatu no le atua, le taimile o tato iai mare whenga fau, na faalia li maile me alofa lea, o le lo fatu noa, po le divine favor le atua, ile tangata e suafa, ia ke riso Yesu.
Ele I mawhai le atua o na whaalia li mai le teimi o whainga inga tuai. Ai na mawhai le atua o na au mai le melea I le whenga inga fau. Ina ua au ina mai ke riso lalang. Sau lo Yesu e sau e tumu I le alofa tūnoa. Au mai uma yan me alofa le melea la ina tau le grace o le atua. O le divine favor le whenga inga fau. Ona o le mea ua whamalia I le atua au mai. E ye le purpose inga lainga au mai e le atua le alofa tūnoa mo tātou. Amen. Hallelujah. O le la tau te mata I le taimi nei. Awa o le sile winga o le whenga inga. O le sile winga o le lofotu no fa piotani I tusia anfo. O le favor. God's favor. God's favor or the unmerited favor. A favor oasis. A favor foi se kangaka. Nga pauanga kangaka ke favor ye. A kufa me ai ke le me ai el favor. A kufa kupe ke le a kupe el favor. E iai ale ke favor iai, e iai ale stangata e favor. A e favor se tangata, o re kangaka nga e alu, ma iai lo se lau pasenge. A favor tātou I le atua. Mele lenka ukako o favor le atua. O lo fasa mortus pa ia o fa apolo polo a le atua. Pai tangata tafutafo, oi lo o le favor le atua. O tātou o favor le atua. That's crazy in the New Testament. O le alofa tu noana le whenga inga fau o favor tātou o le atua. Favor le atua, ese mai ele favor I lukoro. Saula o le mea alofa le atua. O le alofa tu noa. Ele isa nga ui mai le tangata ingo ya ke riso Yesu. Saulo Yesu, so lau tusi le yoane evangelium tau muamua. O le fai posuma le faa. Sau Yesu, au mai eilo na winga. O ke riso Yesu, na ia au mai le mea alofa lea. Amen. The greatest of God's gifts of grace is His Son, Jesus Christ. O le mea alofa sili lea, hallelujah, lea tua mo le tangata. O lo na halo Yesu ke riso, e tumu I le alofa tu no. Pamaile yoane mo mosu malfa. Ua liu tino tangata le loko, pole upu. Sa maufoi o ia mai tātou, na mātou mata ilo na mamalu. O le mamalu lava leo le alo e to tasi o le tama. Okay. A sila nei le il fasa moanga. O ngai e me pese pui fore. Ngai prake de fau punga lea. Na mātou mata ilo na mamalu. Ngai prake le meanga, longa wingo le meanga. O le tangata na whaia whaapunga nga. E le o le whaalinga le atua. Ai o le mori mau o le tangata na kusi kusi. Ngā lai le inga pui fōlele. Inga ia loa. E le o se melenga mai e o le melenga mori mau. I le tangata na wa ai ima tango iai. Ai whatoa wha uma mai ai. Ua tumu o ia I le alofa tunoa male wha mahoni. Ok, o ile tumu I le alofa tunoa male wha mahoni. O Yesu. A o Yesu, o le mea no fasini le atua mo tātou, ona o le grace o le atua, ngā lenga sau. Ai sau le mea alofa lea, e tumu I le alofa tu noa. Fai mai le fasamo, ua liu tino tangata loko, po le upu, sa maufoi o ia mai tātou, na mātou mata ilo na mamaru, o le mamaru lava leo le alo e tō tasi o le tamā, ua tumu o ia le alofa tu noa, male faa mahoni. Fai mai le NIV, the word became flesh and made his dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only Son who came from the Father full of grace and truth. Pai kaula fai psuma leongo. Mai tau mai fai upo sufa, o fai sufa ngai fai mai. O tumu le lo fatu no mal fa mauni. Full of grace. Ai sau no suma leongo fai mai. O lona tumu ua maua e tātou malama le lofa tunoa. Okay. O le whai busu whala e tumu Yesu le lofa tunoa. He came from the Father full of grace and truth. Ai sau suma le ongo. We receive. Sau su ongo ua maua tātou le lofa tunoa o no lea. O na o lona tumu. O le tumu ke riso. Tumu le lofa tunoa. O lona tumu le na. Lenga maua tātou le lofa tunoa.
O le sile me o ke manga whaelo ia tātou so tangata whaola ina lawa. Ngai le Christ o le tua le tunu oi. Whatalo folo tau mai whai ei. Ngai ele alo futuno tunu oi. Okay, la whau verse 16. O lona tumu ua mawai e tātou u malawa. Ele o whapemai. O lona tumu mawai ele to se furu po to se furu lima le lo futuno. O lona tumu ua mawai na Israelu le lo futuno. Le o lona tumu ua mawai e tātou u malawa. Le alofa tunoa. Amen. Whamefa Pertania, out of his fullness we have all received grace in place of grace already given. We have all received all. All means what? All means all. All means all. We have all received. Longa winga kako umala lui forfalengei tangata umola langi. Lato te maua le alofa tu no le tua. Pai maya wantu ina maya mose tu la fono ale alofa tu no male me moni maya keriso Yesu. Maya Yesu keriso ia. O aina maile tu la fono mose. Sau mose malea tu la fono. Ai sau keriso malea alofa tu noa. Okay, lale eimer tu la fono pasioki. O le eimer ku la fongo se lo hoki. A le eimer le lo fatunoa. O le ola. Ka mo mai. O le ku la fongo se lo hoki lo. Se lo mai ia ka ai ma ia lo polo mai mo se ate ma to a mo se finga fa pe ka ai ma yoki. O le o ka mo fai fa ka ngur ku la fongo. O polo ai mai mose, la le mea polo ai mai mose, tu la fono. Polo ai mai mose a te matou, a mose fa apea, ka wai ma. That's law. E fa ka nguinga nga fulfilling o le law o le, fasio, a e sau Yesu foi mai. Ai ai se re sanga sala. Kongi lo sanga ma. Ele sau Yesu foi mai. Ka ai umalama o ko ia kofu mama. Le ira nga sau Yesu manga o yo lo fa finga, o la la wori ia. Mga o ia whapupula makola uria ngā ku mala. Ia whamailo Yesu. O kere whaasala whera uria ngā mai. Kere whaasala whura iau. Ai anu loa. O ule whaiso oa wero. Ama Yesu. Ele Yesu upunga o ule whaiso oa. O la ua upunga. Ale upula iei. Au atoe whaia. Au atoe anga sala. Longa winga a kakangu whipau whais whaamanga ia kelea. O koe whaia o whaiso oa. A whai kasi ronga lama. O le grace na ngau le kua le o lai finga lea. O le grace foi ngau le tua le o lai tatou. Amen. So le lau kau kango fe kau te fine fo le. O ngā, okay, a tatou mata mua mua ngai mau ia. I le mau mua, le yoane evangalia le sufa, fai mai. Wali utino tangata le lo koupore upu, sa mau foi o ia mai tatou. Na matou mata ilona mamalu. Ki lone grace o le tua. O le mamalu a leo le tua. Ke le yo mea mawhai ka ngofi ngongoa whakasi le upu presence. Mamalu o le tua. O le si leo winga o le grace e whenga fau presence of God. Lenga fiava ai mose. Ai sau le tua or koi ngā kuanga, longa winga lo koi hawhai mai ia le tua, ia mose, ia vai mai lo kua. Or koi ngā kua le iei le kua ngei, le kua e kumu wha mahaunga, le kua e kumu le lofa muti vale, le kua o ngosai, le kua kere ngese lo kua sa. O le crazy ngā hoa. Leo wha matala au ni ile le tua ia mose, le ta ua i tusin tatu whaita wina. O le alofa tu nōne nao le tua. O le grace le nao le tua. Ai peo nou tau whai e avatu le amatanga. E le kasi se, e iele mea tau le miraculous grace. Ka o ka mau grace, pe ama le loose food. But o ke fia kala ngoa i main se koru. Main se koru. O le memo mua. Saving grace. O le alofa tu noa. Mo whaaola i nai tātou.
le kasi se alofa tunoa tono tuspaia. At e angoa i le alofa tunoa. E sfurulima. Ai o mensia e ka o whai eile alofa tunoa le tua. Le la tatou tala noa le serious ngei. O le grace o le tua po le alofa tunoa le tua. Awana ingata tatou wa ai le alofa tunoa le tua. Lea e maua fua i me uma. Hallelujah. A fo i fua fo se mea o le alofa o le tua. A ele o le. O na talu ai. Ele o iai se upu sa moa. Na mawhai o na maua e tua a. E wha sa moa ai le upu grace. O lea ua tau lata lata i eile mele na tuu iei to ina. Tuu lo i eile alofa tu noa. A o le alofa i o le tua. Le akape lan, o le akape. O le akape po le akape. Ai, na o se upu na ua lata lata i eina tuu ina i to ina. O le alofa tu noa. Langa ese le akape, ese le karis. Karis e sa ule grace, a le akape sa wale love. So le karis la le kaukarango hai. Karis means grace. E iai la so otanga, o le karis, o le grace, o le lofutuno, ma mea lofa. Grace e sa umarengana e leni o le karis. A o le gift po o mea lofa, e sa umai le upu karisma. Longa winga, karisma. Karis, grace, karisma, gift, e yele connection sa la wali ia. So se kai mia longa winga o le karis, inga le M.A. ngai wha popo i kua le whapirtani ngai. O le karis, karisma. Karis, grace, karisma, gift. E ila le grace, e ile connection por so tanga la wali ia. Mea lofa ma le grace. O nga so se mea lofa e maua se tangata. E ku lei le grace. E wha ngai operator le grace. Longa winga le mawhai. A whape kua koe le atua se mea lofa i ate oe. E a wato le atua mona kua i ngā grace e tala whea ngai mar mea lofa nga. Whakaheinga, a wato le atua i ate oe wha mea lofa ina tangata i le whaia onga. E tuu iai e le atua ma le grace e tala whea ngai mar whaia onga. A saulan tangata whaia onga le olonga grace lea. Whaia onga lua masinga e whaki. Ai whaia onga leo langa ako ki ngā kai kai sauru koko ala whaia onga leo langa ako isa. Le fia iai, favor iai, ingalesi iai, onga lau whekau i le imare grace e whaonga ai. Sauru ka ngaka whaifale ainga iei le grace o le atua o langa ako whaifale ainga. Ai sauru ka whaifale ainga leo iei le grace o le atua inga. Lua masinga whaifale ainga. Wani, ka le la vāsuri. Le la vala po, e ala la vaveau le wha, koe ala ua inga moe vave ngā ala. Ai asaula ka ngaka sao i le grace ngā. E lo makua o fia whai. Eisa, so se mea lofa e tu istangata, e le tu istangata. E vatu e le tu ma le grace e work out ele mea ngā. Mea ngā le whai mai le maulen tatou a mata i lava. I a taito o tasi tangata mau au na i le lava mea. Wha apeo na maua i o le mea lofa. Maua i e sul mea lofa. Mai ma le grace o le tua operator le melea. Pe whanga lua inga le melea. E alua i e sul kunga maua le feio. Au mai whaila le tua mea lofa ia tei tātou taito o tas. Wako e le tua ma le grace po le lofa tu noa whetau iai. Umar kausangi la e whaea. Say amen? So le grace la le tau te fia tala noa a matamata. E tātou sirusingi. O mea i e tolu. Three main graces of God. O le lau karango kuai. E tātou te whasoa ai. O le saving grace. Po le alofa tu noa le ukako olai. Tātou whaolo inai. Ma le alofa tu noa e tātou o na tātou tutu ai. Standing grace. Ma le alofa tu noa e ka kaunkako au ngai. Saving grace. Tonga winga o le saving grace. O le standing grace. Ma le serving grace. Le alofa tu noa e au ngai. Le lofa tu noa e tuai, le lofa tu noa e whaola inai. Tato a matalai le lofa tu noa e whaola inai. O le saving grace, o le winga whapetani e whapea. Saving grace means God's supernatural ability released forward an individual that causes us a new creature. O le lofa tu noa leo le atua, o le marosi anga
fa le tua le God supernatural ability po le mana o le tua po le masianga fa le langi o tu ina mai le tua i le tangata e mawhai ai ona toi fau le tangata e whai ma tangata fau. So le grace la leo le tua e le mawhai tātou na fau tātou whafau o le taimi an tātou talia Iesua ve mau tātou limo tātou whaola e le o malama ka kou kongu le whaingo tātou tonu le toi whawhana wina le tua tātou tonu tangata lilo lai tonu whasatainga a whapea o tangata o langa talia Iesua lai ula ula o le asonga inga ku e malanga ula ula o le whesiri o inga whakua o e kura ka pā inga ua e talia Iesu. So le grace ngā le tua le ngā lue ko kongo tangata. Amen. A whai e talia Iesu o lai ngupia po lai maruanga po lai aisa. Lai nguvai aisa pe, ai poroka aisa. O le kaimi e whao lai ngā ike iaua mau. Langa reo kiro sa pea, ngā karia Iesu ve, vai whainga rea ngā paia, vai whainga rea ngā paia le whai kong, le ai, ke ia whaalongo aku sui ako ka ika. Eisa, that's grace of God. Le ngā lue ko kongu, le alaina whaola ina tātou. Ke o sui loko mā whau. Ke o sui mea ka ke anga iai, ke o sui mea ka ke whiwa iai. Ke o ka le koe fia. Ke o ngingi vango o fia no kau le asu al mea ka fia ai aso ia. Eise si wapena. Eise si o ngingi val ke mingi. Eka ko mamala ma umai mea ia. O mea sa fia i uma kua ingo iai. Aisea, o le ngā luenga ngā le grace o le tua ne ko kongu o le mana o le grace la. Ele ngata tato mata me whaifua. Le ai o le ability o le power o le tua. Whakusa le grace, o le grace. Ele va ISS. Ale grace. O kirkiro kore ka komori ma waianga ari o mangkua lo le grace. Ai sila angele waianga le runga whaalo. Ala sa vai. Ole wai. Ka kia fua mai ya. Ele ai masise ova ai se current of flow kongo le wai. Le fiu kilo. E ora me le wai le. Vai le wai le. Ele o ke fiu kilo po feo ile sa wele leone o so mai o. E fa penga umane grace. E invisible. O le wai mauni foi e whapenga. Ngai paki kiro kona ka kia mare wai mauni, pon me ka kiro le ola mauni ane hasi so vai e ko sa whapese, woi wako le kise ola, woi la ola. Ne ai. Whako akai loa ola nga uka pai e kuia. Wakai loa le ola, e ola le mea. E whapenga umane grace. O le grace e whaalei longa e le iwa aia. More powerful ngai kongo oi. A o nga whao ngai le tu le grace ngai kongo oi. Oka, ke kula i mai o makua e power. Say amen. Me ngā le whai mai le winga le saving grace, God's supernatural ability. E release mai le tu le melea. Me whai nkoi whaua ka kōkanga ka fau. Me ngā le nka kau kingo, I'm a new creature. O o tangata fau. I'm a new creation. Me ua renka ko ka ua ngā me mo confesso ka kōle o tangata fau. Ar kai me ka kari a Yesu fau ro ka kōle tu e longa grace. Fau la ina i tātou. Me ngā pe kusi mai li mo tangata pe o mai uma lima se furu pe. Ya, oe ngā, mai le tua o lo alofa tu noa ngā ua ola. Amen. O e lola o tangata o mongko e fau ka. Whakao whale, skaka fu, vai. O fōri nganga, o fōri ngore atua ngai kong. Amen. Praise the Lord. O le saving grace nga. Whaola i nai tātou. Amen. Ia, okay. Sila rai kusi a whai kuai. Lua Efeso. Efeso e lua. Wa kau wha lua kukusi a Efeso. Efeso mtau po lua. Familia le mtau pune le kakusu ya onga. Amen. Efeso mtau po lua. Tau te whewhai tau ina whai po valu.
Hallelujah. Fai mai fai poe valu. A wao le lofa tu noa. Okay. Fai poe valu, fai mai fai poe valu. A wā o le lofa tu noa ua. Whaola ina ai tātou. Le ale lofa tu noa lea. Saving grace. O le lofa tu noa le wa save ai wa ola i tātou. Whaola ina i tātou. Na whaola ina tātou ilo na lofa tu noa i le whaa tuatua. Amen. A wā o le lofa tu noa ua. Whaola ina ai i tātou. I le whaa tuatua. E le mai a te o tau foilea. Ai. A o le mea ua fō ina mai e le atua. Okay. Fai mai le New King James. For by grace you have been saved through faith. And that not of yourselves. It is the gift of God. O le mea alofa le atua. Le ufa o le ina i tātou. E ala atu le whātua tua. O inga e mai le grace o le atua. Ai whātua tua tātou. Talia le mea lea. Ola lo tātou. Nea lai fai mai. E leo se mea ngā mau mai istangata. E feso, e leo se mea mai ate o taunan tō whalo inai. O le mea lofa mai le atua. So le grace leo le atua leo whalo inai tātou. Whawhenga whalo inga. Tātou whalo inai le grace o le atua. Mai a wā o le lofa tū noa. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. O le mea lofa tū ina mai le atua leo tātou whalo inai. O le mea lofa o le mea lofa. Grace. An tātou whaola ina lea, e ala atu ilo tātou whaatua tua. E leo se mea mai a tātou, so le saving grace la, o le whaola ina o tātou. Ok, sisina whai poenima. Whai poenima, whamormole ia. Ia mi o leanga, wana whaola mai ia i tātou whaatasi makeriso, o le alofa tu noa ua whaola ina ai o tau. So, kai milai, o ti tātou le, o ti laurangi leanga sala. A o ti lavai tātou ia mio leanga. Wana whaola mai ia i tātou whaatasi makeriso. O le alofa tū noa, ua whaola ina i tātou. Even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved. By grace. O le ane whanga ina e le atua, o le whanga ina tu spei o le lofu tu no lea. O le lofu tu no tātou whaola ina, saving grace. Le ane me lo tupu tangata. O whaola ina tātou, whaola ina o tātou wanganga. Ona o le alofa tu no, ila uwawa aila ia. Ana le aile alofa tu no, kau ke le ola. Ana le aile alofa tu no le tua, e le whaola ina o tātou wanganga. Mele tātou whaftai le atua ona o lona alofa tu noa. Talo lo au le atua. O, whaftai ta mai lo alofa tu noa. Amen. Ana le ilo alofa tu noa tele mata lai e whaitau pela le maulea. Ile te leo ngā luenga le atua na whai ale lona alofa tu noa mortangata. Whai mai whai poelima a o ti lava i tātou ia mioleanga. Wana whaola mai ia i tātou whatasi makeriso. O le alofa tu noa whaola inai o tau sauna whai poengo. Tasi mai foi ma whaano nofo whaatasi tātou ma keriso e mea o le langi. Ok, o lan ma whaango o whaatu tūm whaano whaatasi tātou ma keriso e mea o langi. Le lofa tū noa. Anga le aile lofa tū noa. Kau ke le kuku whaakasi ma keriso, kau ke le ngofo whaakasi ma keriso, i ngofo ali i o le langi. Amene. Ma. Oka se maanga ion mene. Sao loa mal foi poevan. A wā le lofa tū noa whaola inai tātou o le saving grace. O le lofa tū noa e au mai e whaola inai tātou. Tō le lau o save kako leo whaola ino tātou wanganga. Ok, si sila i le. Tito mtau poe lua whabisu tasi. Tito. Siko ingo Tito. Kako. Ia mtau poe lua. O kare wa veso le su eso. Pai po suma tasi vai mai. A wā o le lofa tū no le atua. Wa au mai ai le ola tanga. Ua whaalia mai lea i tangata umalava. Lan ma fuanga o saur whaorotanga ia tātou.
Le lo fatu no le tua. So, ke le ia le ngaruanga le na whaia le tua, le ua le tato whaolai, o le tu ina mai o lo na lo fatu no e o la hai tato. Le u whai mai o whaalia mai tangata, le u ingo tala o whaalia mai tangata. Anu kaka whaolai. Whaolainga lea, whaolainga lea, whaolainga lea, whaolainga au, whaolainga oe, whaolainga tātou e matamata mai, ua whaalia ia tātou le alo whatu no le tua. Ina ua tātou whaolainga. Anga le whaolainga o tātou, anga ma tātou lo ngona le swinga o tātou. E kau ke le la ngonga sa o ise alo whatu no le tua. Ai ona o le ua tātou whaolainga. Mo tātou la ngona ina olima swinga o tātou, anga swinga o tātou loto. Tātou lo le asoli. O le alo whatu no le tua, le o tātou wola. Say amen. Sermanga ya. Roma 5:5. Roma 5. Se fulu male 5. Amen. Ia. Fai mai le fai suma 5. Ai le pei o le anga sala le mea e foa e fua ina mai. Awa a fai o oti le to tele i le angasala le totas. E fa asili sili lama i le to tele le alofa tu no le atua. Ma le me foa i fua ina mai i le alofa tu noa. Ua i le tangata e totas. O Yesu ke riso lea. Ok, fa fonga le la toi fai tau ina tatu tau noi lea. Ai le peio le angasala le me foa i fua ina mai. E le foa i fua se angasala. Ai foa i fua le me lenga foa i fua mai. Awa a fai o oti to tele ile anga sala to tase o atamu lea. E fa asili sili lama ile to tele le alofa tu no le tu. A fai nga oti tangata to tele le anga sala tase atamu. E sili yakun ko kelo tangata e o yei le alofa tu no le tu. E atatu to tam fai e fa mamla matili mawam fa upur maule. E fa asili sili lama ile to tele le alofa tu no le tu. Ma le mea e fua ina mai ile a lofa tunoa ua le tangata e to tasi o Yesu ke riso lea. Ok, e iei le mea langa sau ma le lofa tunoa o le atua. Le fai mai. O le lofa, e fasisi lava le to tele ile a lofa tunoa le atua. Ma le mea e fua ina mai ile a lofa tunoa. E iei le mea e fua langa sau whakasi ma le lofa tunoa. E lenga lo fatu no na sau. A fai na ngasala tangata ona na ngasala tangata to tele ona o ngasala atamo to tasi. E sili lavar to tele o yele lo fatu no. Male mea fo i fo ina maile lo fatu no. O fisili. O la me fo i fo ina maile le lo fatu no le tau i leina muli. Fo i fo ina mai ile lo fatu no ua ile tangata. O le mea lo fana fa mai o le mea fo i fo ina mai na. Na ile tangata, le ile tangata le na sau o Yesu Keriso. O la almena. O la veo i tātou ma tangata maami o tonu a le atu. Sau le alo fatu noa a afia umartot. Sau le angasala a afia umartotele. A sau le alo fatu noa a afia umaile totele o tangata. E iei la ma le mea le to tonu le alo fatu noa le ia i Keriso Yesu le ngasau. A wanga sau Yesu a tumu le alo fatu noa ma le famao. Sauloa a fia i tangata to tele. Ma le mea foa e fua ina maila i aile alofa tunoa. Ua i le tangata lea. E sua fai Yesu. O le fai o tātou ma tangata ami o tonu. Say amen? Amen. Amen. Praise the Lord. Sisila la ile. Sisila ngā ruanga lima whapsutas. Mai fau sotasi. Ai peitai ua tātou tā ofi o le lofa tū no le li o Yesu Keriso e whaaola ina ai i tātou. Whaapei o tātou lava. Ok, si sila i le e wheso mua. Ono mar fitu. Wheso mta mua fai no mua. Ia, a rora wano sai no koe umi fai kākou. Wheso mta mua. Fai upoe ono, malefitu. Ok. Ina ia vi ia ailo na lava alofa tu no usilisili.
o lea uanga le leifua mai ai o ia ia te i tātou, ona o lea ua alofangia, o ia foi ua tātou maua aile tau yola i lona toto, o le whaamangaloina o anga sala, e tusa male o loa faulai o lona alofa tunoa. Ok, lale mele o tau mai i le melea, whaamangaloina o tātou anga sala. Ia, wa ilo wa mangalo. Ono le lo fatu no le tua. Amene. O tātou mangalo ono le lo fatu no le tua. Fai mai. O ia foi o tātou mawai le tong yola i lona toto o le whaamangalo ina o anga sala. E tusa male o loa faulai o lona alofa tunoa. O le tele o le alofa tunoa le o keriso. Le o tātou mangalo ai. Ia e lo wa mangalo. O tātou mangalo. We are all forgiven. O mangalo tātou anga sala. A whai ua mangalo tātou anga sala. Le asa sila le atua tangata wha mangaloi. Pa mai tāwita mo ira tangata le tau sala ina i lumo le atua mo tangata u wha mangaloi ina anga sala. Le asa sila le atua i le tangata le tau le atua tau le tangata ua wha mangalo. Ua mama. Tangata ua tau a miotonu. Ua miotonu o leisa na anga sala ona ua wha mangalo le atua. Ua fufulu le atua. Ele ona ole faulai o lona alofa tunoa. Wha mangalo i tātou. Ele whapea wha mangalo le atua tangata o mai umai le atua tātou anga sala tu ure se pito tātou whatu. Le wha mangalo tātou le atua. A mai sao le atua tātou anga sala ve ese ave whahe e a ke rusio isu. Tutu i lungo sātou. Roi leo koe kau avela se tangata sana anga sala o lau o tutu i lungo sātou. Pai lo tua oi whenga e whapuka e wanga sala. Lail vai lotor sātou o ke riso. Pai e leo whapukua ka anga sala o laile lungo o le. O wanga sala ma mai kasong o whanga male aso tele i whanau mai ai. O wawai mai tāwita na o saulama male. Saulama mai le manavolo o tina male anga sala. Longa winga whamtalanga tāwita. Tau tala tāwita nga anga sala lo akam. E ia la tāwita manavolo o tina o anga sala. Sawala i whafo sau male anga sala. Whapena fo tātou. O nis kang whai mai, o ui o kere i sala makongu, o kere i whare pui pui, o kere i moria u leo, am kua lei o stamit. Pele i whare pui pui, pele i kūru whamasingonga, pele i sala le ngu, o la e whenua i mai male reiso akam. E ka kauang kalia Yesu, tātou whaola ina loina, alu ese mai lo male reiso akam, ai ka kuia Yesu lo, ole faulai la ole alofutu no Yesu. Leo ka komanga loi, la ala sila Yesu tangata ua whamanga. Tangata mama. Lea sau whai ngoa tangata o le sanga sala. Pai mai whamasino, le ai sau wanga sala. Anu ia oi marfiafia. Lea se wa ia lea tua a tātou, pēa whai whamanga lo tātou, ono ole oloa faulai o lo na alofutu no. Io tātou tangata mama. A talo foresi, tangata mamangari o kafa. A tātou le mai momai. Pakalo whange lisi le se anga salanga yo kua. Aleluia. Ole mata na le tua ya tātou. Pe a whai o le tātou anga sala. E mo i ene tala le, o whamangalo tātou le tua. Amene. So lau tusi le Roma tolu whai porusu ma wha o sai mai a ko su lima ka kumengu ke. Ai ko su lima fuka ko mau o ia ko korunga mau ia ele umangei le tai au tatu saving grace. Whamurumuri. Roma mtau po tolu fie whai tauina whai porusu ma tolu. Whai porusu ma tolu. Awa uanga sala tangata umalava. Ma ua le o i le vi inga mai le atua. Kasi ngei mau e ese fia o tangata ai quote se se. O le whai ala ngasana whai mai o tātou lofa mai tusipa ia wanga sala tangata umalava ma ua le o vi inga i le atua. O le vi inga e alu le atua wanga sala tangata umalava ese se le sao. Ai whai tau ne iai. E leo whai mai le mau, o le saonga le mau. A wā uanga sala tangata umalava ma ua le o ile vi inga mai le atua.
Artele o tangata whai mai, ua ngā sala tangata umalava, ma ua le o le vi inga I le atua, le hai. E leo le vi inga e halu le atua, ua le o tātou I le vi inga mai le atua. Le ane wha upunga na ngana e leni lei tonu, o le mamalu o le atua sa tatau o na o iau tangata, o le mamalu mai le atua, a ua le o iau tangata o kamsiot, kalu ai lea, ua ngā sala tangata uma. Ngā sala lo tangata uma, le o lo tangata uma, I le mamalu mai le atua. Ka ngona e su e ngana e leni ngai ina maunga, ngai lola la I ele, ele o se vi inga ave I le atua. A me ore kaimi le leinga o le atua o le saur tangata ngā sala vi I le. E au ar vi inga ua saur tangata ngā sala wha maura lolo no loto, alu lolo vi inga lua kua pārngo whari. A ore mele sau I, ua ngā sala tangata uma, ma ua le o I le vi inga mai le atua. O le upu vi inga ngainga, o le glory, o le mamalu. O le mamalu sa taunga pa I tangata, ua le iau I tangata, o na ua ngā sala. Ngā sala loa tamba eva, o ki a koa koa makako o le maua le mele sa ieila ua. Ai ala fai poru sufa, le asef so soni me fai poru sufa. Ua ta ua mio tonuina fua, ilona lofa tunoa, ina tongiola ya ke riso Yesu, o ilo ta ua mio tonuina fua. O ka kou, ke ia ka ua mio kong, kala ka meki ke ia. Yo nganga ka meki fai asungi, ia ao soa. O le alama fuanga wala ina ta ua mio tonu tatou, ona lona lofa tunoa. By His grace, He made us righteous. So wa yerka kua ia ka ke kukua I lumo le atua. Fai meile fa perta, fai meile fa sa monga inga. Ua ta ua mio tonuina fua I lona lofa tunoa e a keris I le tongiola e a keriso Yesu. Hallelujah. Okay, lau kam fa Yesu aku fa perta ni melea. Roma mta opolua. Ia, vi ia le li. Roma mta opoe lima. Fa opolusu mafa. Roma mta opoe lima. Fai, Roma mta opoe. Fai tolu. Okay, sorry. Roma mta opoe tolu. Fai opoe lusu fa. Okay. New King James Version. By maile New King James. Being justified freely by His grace. Justified freely. Sao konga sao leo taua mio tonu ina I tātou. Taua mio tonu ina fua by His grace. Being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. O le ale mele o te e o taua mio tonu tātou. O lona lofa tu noa. O la mesa iei tātou. Sa anga sala uma tātou. Le ise siwa le tofo uma tangata le mamalu o le atua. Le presence o le atua na iei a tamma eva o le au iei tātou. Ina ua tātou anga sala. Ai o le taimia na whai e ke riso Yesu tau ngiola lea. Whai mai. Ua taua mio tonu ina fua. O ai leo taua mio tonu ina fua. Tatou. Being justified. Justification. Taua mio tonu lo na winga ua tau le atua tatou o a mio tonu. Ua declare le atua lana whana o ana a mio tonu. Pe whaingoa la tatou o tangata whaolaina telo tangata e lau mai tatou tuana. E se me pole ai. Whai whaopopo I whamangisi mea. Hallelujah. Ato lau me tangata tuai. Ua ke ika. Ku ia ila mongo e lau me tangata tuai. A umalonga whale e whawhetai te lea ua ulo o e sa whamau maura ua langa yasoi. Sa whapea fo ia ui ai ngau lea tua na te whamau maura o tala tuspa ia na ia tusi o tato waso. A le lau whafore ia ngai kuskusia fo li ma mea whai. Ia o pole fo iai. Lau mai pea. Fai mai pea la tau tala ai e loa wa taua mio tonu ina fua oe ona oke ole lofa tu no le atua. Amene. Ia leli.
Pa mai fai po lusu mar tolu len tatou utala noai. For all have seen and fall short of the glory of God. La me ole a o tatou, la me o kako short. La me o kako le a o le mamalu le atua. O anga sala le li lenga mua. O ki uma kwa makako, ai fa fetaila le Christ le atua. Le ua koe ta ua mio tonu ina fua i tatou. Ma ngai mo felo wa ila ngai a felo wa i. O le mio tonu wa. Mata ile illustration ka ke fai vole le tailo taimi talo fam sinonga vole. E tu tanga tailo motama i potu fata fa vole. E ku fa pe. La sola la wale unga. Pa o sa mala fam singo ku la i fam singonga ngofolo la e ku ngala kam vole kongo le ke va ku le ku e kiuti vole. E ka keke lima va ku e fai kanga keke va ku lima le pe ke keke fa solo ako asia. Wala ma fo nge solo ako. Wa ku e kiuti. A tanga te ta ua mi tonu. Ke le yo la nga sala nga fai ai le na ia ta ua mi tonu. Wa fia. Amen. Le se kai me ku e luma. E no winga lo puta ua mi tonu. Justification means not guilty. Pai ka ko fa ele sa o me nga fai ala wa ave Yesu. Le sile me la poloka le savali le stangata. La poloka le me la mafau fau ai longo fa mangalo le tu. La poloka le mo le si ke usano o la mafau fau po le meu fa mangalo la ke le la vasia ka me nga fai asoi. Po le meu fa mangalo le tu. Ele o mama lama po fa mangalo le la me nga fai so le passing o la kusia ki al sampi. Lalo menga fai seng o fasio kia disi la kiuti alis kangaka. Lau ki nganga faulai. Lau ti nganga langona it alapi fala ve lamven menga ma fau po de mea e ua mama uma de mea de. Ye no wa mangalo ngor Christ le tu. O lor kangaka kele le Christ le tu avia. The humble. O tangata fa maulalo. God resist the proud. Alane fai le tu tangata fa maulalo. He gives more grace to the humbles. Porque le lan fa maulalo, porque le foi ngalo lo fotuno, e le fa maulalo fo le anu fa lalo lalo ia. Le fa maulalo o lo tai lo le tangata, o lo tai lo le vauta ita mene tangata. O lo tai lo fa maulalo le stangata. E le fa maulalo fo le o sa tu fa pe e tatou o fa maulalo i lumo le tu o nei o tangata leanga fa pe ala i ai o fa maulalo tele. O nei o tangata sala fa pe o sole. Fa maul. Awa a sa tangata fa mai tatou a mi o tono le tu mai fa maulunga kele. Fa fenga fa mai o la mi o tono ke sanga sala ya so uma. A sauro fai mai wa uneio ia tatou lo tatou tangata elelea pe o tatalo lesto ina o ta wa uneio o le foto le anga masei longo wingo ka ika o le amatanga o mesese o le amatanga o masei inga uma o ta ita o le foto le anga masei e si so kakalo a fapenga pe le o kako ngi foto le anga masei o tatou fa na o fa tupu ina fi ne mu. Wala kakalo alis kanga ngako nga kakalo o levang expire. No, you have to know your position. No, o tangata o ta ua mioton. Leo se mea mai a tatou. Leo se mea kako fai. Leo se aonga le loto ta o tatou. Leo le mea nga mai le atua. Le mea fo na mai le atua. Ala ilo na lofa tuno. Leo ka o ilau sunga o le mioton o le atua. O le aonga saving grace. Sei vai ka ko ma ko tikle le tu tatou o lana fa na wa mio tonu ko kasi ka ko ma wa ko ru mingu no ko ni to lima familia tatou le maule ma lo ale sa grace famile le maule lusu mantasi Luko nito lima lusu matasi. Tato faita fatasi iya.
Okay, wale manga iyo nga mau. O le mele fata tau ili saving grace. Leu kako save, leu fao la ina tatou ono le lofo tunoa. O mea la ia tatou ona malama i tatou runga lua mai o le lofo tunoa mo tatou. O le avea o tatou matangata ua taua mi o tonu e le atua. I le tusin tatou fai tauina neia. A o le tusi lea, ua fai mai sao ai ina apostolo whaalinga le nganga pa ia. A wā o ia li esule, na le iloa le anga sala, na fai le ia manga sala. O le suyo i tatou, ina ia avea i tatou ma. Ai mi o le anga? Anga sala? Ai mi o tonu? Ai mi o tonu ai? Ai mi o tonu ale atua ia ke riso Yesu. My New King James, for he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. We might become. Ina ia avea i tatou. O polo toa umawhai ina ia avea oi. Avea oi mami o tonu. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. You are the righteousness of God in Jesus Christ. I am the righteousness. Te si mai lau au. Pai wakasi wa ula mi o tonu ya ale atua ya Keriso Yesu i ya. Wa ula mi o tonu ya Keriso ya atua ya Keriso Yesu ko e fai ya. Wa ula mi o tonu ale atua ya Keriso Yesu by his grace. Saving grace. Pai kala pet mamai. Toi turi tatao mai le fiafia nane. To be continued. Toi whao na ne to grace. Whaftai le atua le sosoani mai. Se sa ile ilim wawa ia tulawa ile alii. And this is our new series. And this is our last series this year. O le series muli leo tau sanga nei. Ia. O le series fo ilea sininga ma. Losi longa ngalue mai. Ia, e ao na mamla mai tātou. Ia vi ia le tua whamnia, tele le tua whaftai tātou ainga mai mo mai, whaftai tātou ainga sa mo nei, lo teimi whaamanoa, whaftai fo te talo mai, lo mau e per whaalinga le tua, so soani mai pere ngā pa i e whaali mani mea taunu whai, mai se minale na whai, e whai le mea ua whai mai le tua e whai. Nei te ua wotia le i whai le mea whai mai le tua. O la tulunga le tari ia ulanga le i whai le mea whai mai le tua. Le lau a mata na whailisi mea ne whamai lea tua whai. Wha mamala lo na alofa tu noi tangata ia. Whamanu ia tele lea tua. Tātou tu lai. Mo whamai heino tātou maftanga. Hallelujah.